Demat, me zo o vont d'ober ar galv. Ba, Gwenchalan. N'eo ket ma anv Intron, Gwelc'halan eo. Suaozik. N'on ket, Soazig on. Guilherme? Gwilherm? Petra? Glouton. Gloutron? Ah, me! Ah, Gloutron eo ma anv. Kaourantin. Tin. Go. Ok. Bleu, bleu, bleuine. Go. E Breizh e vez kalz a boeson. Lambig Lambig eo Oh oui. Verser, verser. Petra a lavar verser? Bah, cul-sec, mon gars. Ah, ok. Lambig. 2004. Mat. Lambig. E Breizh e vez kalz. Ar boeson a zo dañjerus evit ar yec'hed, da evañ gant muzulioù. Krampouezh ? Mmh. Ar paradoz. Doue zo tre. Ya, Doue on. Prest on. A-benn ar fin n'he doa ket glav met un amzer brav oa, an heol oa amañ. MDR, c'est qui lui? Un marrant breton? Encore des sottises bretonnes ou des légendes? C'hoant ho peus da selaou? Kredet 'teus e oa se? Kredet 'teus an dud amañ oa gwisket 'vel bigoudenn? Eüruzamant n'int ket. Gwisket int evel tud all, gant jogging, basket ha tout an traoù-mañ. Mat eo, hañ? An dra-se? Miam miam miam. Une espèce de krampouezh hein. Truc de Emañ anv well, non. Ah E Breizh e vez kalz, kalz, kalz.